Cześć i czołem! Dziś na ruszt bierzemy piosenkę Phila Collinsa In the Air Tonight. Zanim przejdziemy sobie do tej kwestii językowej, zadajmy sobie pytanie, dlaczego Phil Collins w ogóle napisał taką piosenkę? Otóż na początku lat 80. biedny Phil przechodził przez rozwód, z angielskiego divorce. I właśnie w tą piosenkę, jak w wór, spakował wszystkie te złe emocje. Cały ten anger, grief and pain. Cóż, rozstania nie są łatwe i nikt nie mówił, że w życiu będzie lekko. Dlatego słowa piosenki są ponurym monologiem, któremu przyjrzymy się nieco bliżej w kwestii słownictwa. Drown. I tutaj, moi drodzy, należy pamiętać, że jest to czasownik regularny. Czyli po prostu dodajemy sobie końcówkę ed. Wyglądałoby to mniej więcej tak. Drown, drowned, drowned. Nie mylić czasem z czasownikiem rysować. Draw, drew, drawn, który jest czasownikiem właśnie nieregularnym i niepotrzebnie wprowadza nas w zakłopotanie. Żeby uniknąć drastyczności zdania przykładowego, które za moment podam, dodam magiczne słówko almost, prawie. He almost drowned in his pool last night. Land. Ogólnie słowo nie znaczy nic innego jak pożyczyć. W czym więc problem? Ano w tym, że w języku polskim, niezależnie od tego, czy pożyczamy coś komuś, czy od kogoś, mamy jedno słowo – pożyczyć. W języku angielskim jest nieco inaczej, ponieważ pożyczanie ma kierunki. Kiedy pożyczamy coś komuś, mówimy lend, kiedy natomiast pożyczamy coś od kogoś, użyjemy słówka borrow. Tak więc, jeżeli będziemy chcieli pożyczyć, dajmy na to kasę od naszego anglojęzycznego kolegi, zapytamy would you lend me some money? Kiedy on przyjdzie do nas, żeby pożyczyć od nas na przykład auto, zapyta can I borrow your car? Czego więc Phil Collins nie chce pożyczyć? Ano jak to wkurzony facet powie, a teraz mała, radź sobie sama? Nie chce jej pożyczyć ręki, ale o co chodzi z tą ręką? Wyrażenie lend a hand nie znaczy nic innego jak pomóc komuś, podać pomocną dłoń. Przecież Phil Collins nie chce wziąć siekiery i odrąbać sobie tej ręki i pożyczyć jej na jeden dzień. Wipe off. I tutaj przykład zdania z radą dla dziewczyn w trosce o wasze piękno. You should always remember to wipe off your makeup before you go to bed. Bo pamiętajcie, nie pomoże puder róż, kiedy stara będziesz już. A co w piosence ma zetrzeć adresatka słów? Zaraz po wipe off pojawia się słówko grin, które oznacza szeroki uśmiech. Więc pan Phil Collins grzecznie mówi jej, żeby zmazała uśmiech z twarzy, przestała się szczerzyć, bo on już dobrze wie, gdzie ona była. A więc to wszystko było pack of lies, czyli dosłownie paką kłamstw. Ale chyba po polsku lepiej brzmiałoby sterta kłamstw. No cóż, wygląda na to, że to zła kobieta była. Słowo powód, przyczyna. No raczej bez tego by się nie rozwiedli. Zawsze musi być jakiś reason z tej czy drugiej, a nawet i trzeciej strony. I tutaj takie zdanko. The reason why I left you is that you don't put the toilet seat down. No cóż, nie zapominajcie o tym. Don't forget about it. Jak to mówią? Tylko cisza cię uratuje. No chyba nie w tym wypadku, bo Phil Collins naprawdę pokazuje w tym utworze no mercy. I teraz takie zdanko. I hate that awkward silence. No właśnie, nie lubię. No to idziemy dalej. Fool. Czasownik oznacza oszukać, a rzeczownik głupiec. Dlaczego? Bo tylko głupiec da się oszukać. Only fool can be fooled. Hurt. I tutaj to słówko przetłumaczymy jako rana.
która u Phila jest niewidoczna, ale pain, ból, który czuje, wciąż rośnie. I teraz taki przykład zdania, żeby panu Philowi zrobiło się trochę lepiej, że go rozumiemy. I know this pain very well. Stranger. Jako obcy, nieznany nam człowiek. Bo taki kolega z innej planety to po angielsku byłby alien. Ale wróćmy jeszcze raz do tego słówka stranger. Bo Phil śpiewa, że ten ktoś nie był obcym ani dla niego, ani dla jego małżonki. Z angielskiego spouse. Tak więc, gdy Phil grał trasy koncertowe, jego żona pocieszyła się przystojnym malarzem, który miał zająć się ich posiadłością. Wygląda na to, że nie tylko. Brak słów, słuchajcie, brak słów. Przepraszam, czy można mnie tutaj wypikać? Co to w ogóle jest? Jak? Kto? Z kim? I tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.